Hello, ngailu num ta. Jat le man, jat le nam a dinga kipapi um ta, ana ngai uvin lang. Kei hi, ka min hi James ahin, ka in chu ka che nomna ahin, langa ka che na ding got chu ahile Dimapur ahin, sum le pai imacha kinei lou jeh chun, dangka 600 ka nei jin, ahile 600 ma chun ka lhung jou tapon ka taovin, aman la eisanpi pon. Koi ti counter ham, Sujolni counter. Sujolni counter hin ti, ti chu kan hetsah ahi. KPI to Dimapur. KPI to Dimapur hin, ahin, lungset tah in ei ngailu uvin, ka sopi, ka loi ka pai hon, Seiboi hon. Seiboi Haokip. Seiboi Haokip min. Tolin pa. Tolin pa in ei kithopi in, tuin ka che uve, ka loi le ka pai te, ka loi le ka pai te ho toh ka che khom uvin. Ahin. Ka seinom chu. Ka lhasetna khat chu atheng in sei leng. Henge front line kam hi. Ibola scheme a kai na hol u ham no. Nei kithopi ta ka lhase uva. Ipi na bol nau ham. No ji a genthei ding chang ka thup nei lou. Adih tah ka sei e. Iti a hi genthei nei tohsah diu va le. Khopoi, 100 200 a genthei tho den ding hi a le. Nahon kipo uvin. Nahon kipo tauva. Thenga ka sei chu. Nahon kipo uvin nang. Nahon kipo uvin nang. Hoilai na chot diu ham, hoilai thingphung na kal diu ham, hoilai post a na lut diu ham, ti pa chu. Iti chun um tauva. Ahin, kei vang tuni chan gei in ka lung vang oi poi. Ka loi ka pai, ka u ka nao vin ei kithopi in, tun ka insung mi ka mel mu ding ka ngah lel in ka che in, scheme khai ka nei jouse ka pe le anom poi, KPI. Hiche gari nei pa hi. Sujolni. Counter. Counter hi ama hi. Agam le go kihu nante ama hi. Ahivangin, na min chu hoitah in sei nang, James. James Chongloi hi. Hoilai ham, na mun chu. Athibung ho, na? Athibung. Athibung. Ole, ole. Kipa um e le, o. Lungneo hih uvin, lungneo hih uvin. Nangho jal a hi, hinkho kibang ahi bouve, o. Lunglhadai bou te. Kipa um e le.